si tuhu-tuhu. Lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah Salom. Mejuah-juah. Jumpa kita gundari i bas acara Cakap-cakap Tentang Tuhan, bas versi bahasa Karo. Enda si pedua kaliken versi bahasa Karo. Gua beritata kerina? Mejuah-juah kerina. Jadi sebelum simulai acarata enda, ertoto kita lebe. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, desken kami gundari ku lebe-lebeNdu i bas paksa berngi wari enda, i bas nandang-nandangi kami muat tunduh, ate kami gelah ercakap-cakap tentang Kam Tuhan si sembah kami gelah reh erpenandaina kami man baNdu, gelah kiniteken kami pe reh gegehna man baNdu. E maka pasu-pasuNdu acara enda Tuhan, gelah banci jadi berkat, jadi gegeh si mbaru i bas kegeluhen kami. Reh kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Jadi nande bapa turang senina, berngi wari enda acarata gelarna, judulna, Cakap-cakap Tentang Tuhan enda judulna Erkiniteken. Jadi, sibaca lebe sada ayat bas Pustaka Si Badia, em kap si pertama kal. Adi mbarenda kita Natal di sekolah minggu, enggo liturgi wajib. Si pernah jadi sekolah minggu, si pernah jadi anak-anak maksudku. Jadi sibaca lebe, gua nina kata Dibata, adi bas bahasa Indonesia bagenda nina, "Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi." Tapi adi bas bahasa Karo lebih jelas banna. Bagenda nina bas bahasa Karo, "Bena-benana," Kejadin 1 ayat 1, "bena-benana Dibata njadiken si nasa lit." Jadi, adi si nasa lit nina, kai si lit, Dibata menjadikensa. Adi lit handphonendu, situhuna kal Dibata njadikensa. Memang pabrikna ntah banci Cina nari ntah ja, tapi bahan bakuna Dibata njadikensa. Adi lit ntah gurandu, ntah sepatundu, ntah kadendu, Dibata njadikensa. Sebab enggo jelas ikataken kata Dibata, bena-benana Dibata si njadiken si nasa lit. Jadi, nande bapa turang senina, adi ngerana-ngeranai kita soal erkiniteken enda, rusur sijumpai, biasana, adi soal erkiniteken enda, maaf ya, biasana adi si la lit masalah bas nggeluhna, ekonomi pe lancar, usaha pe lancar, rimo pe lancar, la lit kena citcit, la lit kena baho, biasana Ya, bagi-bagi tempa si kurang kakna perluna soal kiniteken enda. Tapi adi kenca reh mara enggo reh bahaya, je maka mulai ka lajar. Jadi bage kebiasaan. Tapi situhuna kal, perlu nge situhuna mulai sipelajari, sikoreksi man banta sekalak-sekalak. Kai kin situhuna pentingna erkiniteken nandangi Tuhan Dibata e, me bagi kakndu? Jadi gundari misalna contohlah, katakenlah, jelma si lancar ekonomina, cege, la lit masalah. Jadi tempa-tempa la lit perluna akapna erpengarapen janah erkiniteken man Tuhan Dibata. Sebab kai? Sebab la lit masalah. Tapi biasana, adi enggo kenca reh mulai masalah, e maka mulai tersungkun-sungkun ukur, ku ja kuendesken masalahku enda. Me bagi kakndu si biasana. Jadi, enda si perlu si mulai sikoreksi, siperdiateken man dirinta. Engkai maka bage ningku? Sebab kuinget mbarenda kataken si generasi si datasku, si lebih metua kira-kira 10 tahun asa datasku, lit sada kalak bayak kal bas kota Medan enda. Merga Pardede, lit rumah sakitna. Nce, kenca idilo Dibata ndeharana, la ikuburken. Tamana bas rumah sakitna. Gua pe si enggo umur-umur sekitar 45, 50 tahun, tehna ise si kumaksud. Jadi, reh kita ku rumah sakit ndai, banci sidah je denga jenazahna. Em ban buena senna, sanggup ia erbansa bage. Memang gundari lanai lit enggo ikuburken. Gundari lanai lit, sebab anak-anakna pe enggo ka lit jadi penginjil, enggo ka lit jadi pendeta. Pokokna gundari lanai lit, bagela. Jadi si ateku si kupeseh man banta kerina, adi masa si e ia cukup lit bas ia bagela, cukup, banci kataken memang kin kalak lit. Jadi sanggup ia erbansa bagenda ndeharana, la perlu ikuburken. Enggo pe idilo Dibata, lalap la ikuburken, banna kacana, jadi ise reh ku je banci natap-natap. Jadi si kumaksud nande bapa turang senina, mungkin ntah bas paksa gundari, banci saja liten bas kam, asangken si kumaksud ndai. Ia marga Pardede, rumah sakitna arah sekitar Pringgan ah, adi katakenlah kita Usu nari muat ku Medan, Pringgan belok kanan, enggo sieteh kerina si kumaksud. Jadi ertina, bicara lit pe bas sada jelma, adi soal kepaten, labo banci kai pe babana, janah labo banci hambatina kepaten e. Adi enggo reh nina Tuhan, reh. Sebab nina bas Kejadin 1 ayat 1, bena-benana Dibata si njadiken si nasa lit. E maka lit pe bas sada jelma si memang melala kal senna, melala kal hartana, bicara lit pe, situhuna me Dibata njadikensa. Apa bage kakndu? Memang artina mesera nge nerimasa si kutaken e adi paksana ka kin la lit kai pe masalah bas geluhta. Tapi bagi kataku ndai, enggo kusiban sada contoh. Si kutaken e kejadian si terjadi bas kota tenda, kota Medan, marga Pardede. Jadi, pas masa si e, bage melitna bas ia, tapi tetap saja adi soal kepaten e labo banci timai lebe nina pagi kam reh nina labo banci, tetap nge adi sendah nina Tuhan sendah. Labo banci, ntah sada jam nari, ntah sada wari nari, labo banci. Jadi si gundari, si man banta si mbegi-mbegi kerina, si banci siajuken sada pertanyaan man banta kerina. Seh pagi masana, la sieteh katawari memang, tapi enggo pagi seh masana, adi enggo reh erdilo Dibata mari nina, reh kita kerina ku juh. Seh pagi masa si e, ku ja kita? Me pertanyaanna, ku ja kita? Adi bagi ndehara si merga Pardede ningku ndai, Bage bayakna pe ia labo lit kai pe babana. Labo lit babana, kai pe labo lit babana. Tapi labo salah bicara melala pe hartandu, pebelangndu, jumandu, rimondu, ntah suanndu tomat, gundari tomat me mergekel. Ise kam si nuan tomat gundari arah gugung ena ia. Gua pe enggo jore kel, mergelalap tomat, pere, mergekel. Tapi adi enggo seh masana, adi mulih kita ku Tuhan Dibata, adi enggo idilo Dibata, labo banci kai pe si baba bas doni enda nari. Jadi penting nge si sungkun man banta. Lit nge kinitekenta. Ntah sedekah enda situhuna bage-bage sajang. Ntah reh pe kita ku gereja gelah lit pagi si ngeliturgikensa saja misalna. Ntah pe lit jabatenta misalna. Lit kang kalak bage. Tapi adi lit ka temanta misalna, bagi kami gundari si paksa terganggu kal usaha kami gara-gara covid enda ndai nindu, ya, adi gundari seh latihna kak kami, maka adi banci katawari pe ertoto te kami. Tapi i bas si e pe perlu kang sisungkun dirita masing-masing. Situhuna memang uga nge situhuna erkiniteken ningen e. Apakah adi enggo kencang kita ertoto, ateta ntah sada jam sekali ertoto ateta enggo kita erkiniteken ntah lang? Gua situhuna erkiniteken e. Perlu ka nge si pelajar-pelajari. Jadi situhuna adi nina bas kata Dibata, adi tek kita nandangi Dibata, sidalanken kerina kai si katakenNa. Sebab nina Tuhan Dibata, i teruh langit enda la lit i ja pe dalan selamat lain i bas gelar Tuhan Yesus saja. Je ngenca lit dalan selamat. Jadi, adi kita erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, jadi kita harus sibegiken kai si iperentahken Tuhan man banta, sidalanken. Sikeleng-kelengen kam nina sikeleng-kelengen. Tapi ula kita sikeleng-kelengen gelah kataken kalak kita mehuli, ula sisampati kalak gelah katakenna kita mehuli. Memang banci sajang katakenna kita mehuli, tapi ula e daramen maksudku. Labo daramenta labo gelah kataken kalak kita mehuli, labo gelah kataken kalak kita kalak si rusur mbere. Labo e daramenta bas silakuken si ndai kerina, tapi daramenta uga gelah meriah ukur Dibata. Je banci sipelajari, enggo nge kita erkiniteken ntah lang. Jadi misalna, adi reh temanta, aku bagenda-bagenda nak, nina, adi bagi kena pernanden, me lit ka bage perbagi dina ntah jumpa enggo ka cikurak entisik, misalna. Jadi enggo turikenna bage-bage nina, peseh. Ya, aku nak bagenda labo tersampati aku kam, tapi enda ngenca banci kusampati kam. Jadi, bas isampati kam temanndu e, daramenndu labo gelah ikataken kam mehuli. Saja, bage dalanken nina Tuhan sikeleng-kelengen kam nina dalankenndu, e maka Dibata si mbalas kai kerina si ibahanndu ndai. Jadi, gundari, dua. Si pertama, kalak si lit bas ia, si la terganggu ekonomina, si la lit masalah bas rumah tanggana, bas anak-anakna, bas kadena, bas sekolah anakna kerina, perlu kang tetap kita erkiniteken. Engkai maka perlu kita erkiniteken? Sebab bagi kataku ndai, adi Dibata kerina si njadiken si nasa lit, adi sibaca ayat 6, Kejadin 1 ayat 6 bagenda nina, e maka nina Dibata, "Litlah awang-awang guna nirangken lau ras lau, si deban ras njagaisa gelah ula ersada." Jadi me bagi si iperentahken Dibata e. Jadi kai nina Dibata, kerina harus jadi. La lit si la jadi. Kai nina, kai si iperentahkenna, kai si ibelaskenna, kerina jadi. Jadi, labo tentun pagi wari kedun enda banci kang lit masalah si la banci sihadapi, la sieteh ku ja endesken, la sieteh ku ja jalan keluarna. Enggo pasti sada masa. Si enggo pasti kal, soal kepatenda ndai. Tapi bas nggeluh enda pe lit kang banci reh terjadi sada masalah, tapi la beluh kita erban serpang luahna, la sieteh kai serpang luahna, jalan keluarna la sieteh gua carana gelah banci. Jadi i bas si e me terbukti bahwa memang kita manusia enda terbatas. Gia pe ntah lit bas kita, ntah mbelang jumata nandangi rani, suan-suanenta, kena ka ergana, paksana ka kai pe la lit masalah, anak-anak pe mejile kerina la lit sakit. Je pe harus kita erkiniteken. Si pertama. Sebab bage kataku ndai, adi enggo seh pagi masana, labo banci gegehta sisada nyelamatken kita. Labo banci hartata nyelamatken kita. Si pertama. Si kedua, apai kam si bage kataku ndai, si paksana memang gundari pe terganggu kal ekonomina. Baba bulung gadong ku tiga, bulung gadong la keri, ongkos beca ngenca man galaren, ntah bage ka paksana situasi bas geluhndu. Si perlu silakuken, e kap bage kataku ndai erkiniteken e, si perlu silakuken, kai banci sidadap, dadap saja. Kai banci sidadap, dadap saja. Saja, ula, gua nina, adi bahasa Indonesia ula erputus asa nina. Adi orang kurang-kurang kuta. Cuman, bicara pe misalna gundari sedang mesera kal siakap, terganggu kal perban masalah covid-covid enda ndai, misalna ntah perban masalah si deban, ntah kai lit masalah reh bas geluhta, tetap saja nge bage kataku ndai. Adi gelarna kita erkiniteken, enggo ndai sieteh bahwa Dibata si njadiken si nasa lit, adi enggo kita erkiniteken nandangi Dibata, memang labo sieteh janari rehna kari serpang luah, la kari sieteh janari jalan keluar reh, tapi adi bas yakin kita, sidalanken. Ula ka kin kita yakin tapi tunduhken rumah, itu pe labo pas, mungkin kak ndu. Jadi, adi bas kita yakin e, sidalanken. Labo sieteh pagi janari uga dalanna, tapi tiba-tiba enggo lit dalanna, lit serpang luah. Ntah banci arah penampat kalak, banci ka arah kejadian-kejadian luar biasa. Si la sewajarna terjadi, terjadi. Tapi mbereken serpang luah man kita misalna. Banci saja terjadi. Adi aku enggo kang piga-piga kali kunanami si bagena rupa. Nah, jadi, mulihi bage kataku ndai, dua hal si kategoriken bas kita erkiniteken e, gia pe bas kita misalna paksa la lit masalah, ekonomi lancar kerina ras sada nari kategori si melala denga masalahta, tapi misalna ekonomi pe langa lancar, misalna hal-hal si bagenda, tetap nge sidalanken kinitekenta. Jadi kai si mehuli, si ngena ate Dibata, em sidalanken. I bas sidalanken e, perbahan tek kita bahwa lit nge kari serpang luah i bas masalah-masalah si ndai kerina. Artina, la sieteh, la lit rencanata, lanai sieteh kai man bahanen, lanai sieteh kai man dadapen. Saja kai si lebe-lebeta kai banci dadap, dadap saja. Artina, si mehuli berikutna kai banci dadap, dadap saja. Lit kang teman ngerana man bangku, piga-piga wari si lewat katakenna, lanai bo kueteh kai pe, rencana pe lanai bo lit, kai pe ate dalanken, kerina nge macet. Ajak temanku juh bagenda-bagenda si bandingen, ia pe macet. Bage kang nina. Tapi artina, kai si mehuli, dalanken. Enggo dung si lit ka si mehuli si deban, dalanken. Lit ka si mehuli si deban, dalanken. Bage-bage saja. Tapi enggo kari sidalanken si kerina, e maka tuduhken Dibata bahwa memang Ia me si mada kuasa. Jadi, adi enggo jelas katakenna bena-benana Dibata njadiken si nasa lit, artina kai pe si lit, ntah si idah ntah la si idah, kai pe si lit bas doni enda, Dibata njadikensa. Me bage. Em si perlu sijemak artina bahwa Ia me si erkuasa i bas si e kerina. Jadi, bas keadaan geluhta si gundari, kai pe gundari keadaan bas kam, ntah bas kami jenda. Jadi, Kataken kami bagenda, gelahna banci mulihi si sungkun man dirita masing-masing, uga enggo, i ja enggo keadaanta, ngasa ja enggo kinitekenta. E me bage kandu. Jadi, situhuna memang kami pe nguda denga, langa bo mbue situhuna kal pengalaman kami nggeluh, tapi artina labo enda kami ban beluhna maka kita enggo cakap-cakap tentang Tuhan enda, tapi artina kita bagi-bagi saja nge enda, bagi-bagi firman Tuhan, bagi-bagi kata Dibata. Jadi, tambah-tambahindu ka kari, ertoto kam, erpengendes kam man Tuhan. Iya. Kai si sedang terjadi bas geluhndu, kai si ate Tuhan si dalankenndu, harus mulai sikoreksi dirinta soal kinitekenta man Tuhan Dibata. Jadi gundari, i bas berngi wari enda, la pe gedang cakap-cakapta tentang Tuhan enda, simpulken kami bahwa kinitekenta man Dibata perlu sikoreksi, perlu sisungkun gundari mulihi man banta masing-masing. Uga situhuna kinitekenta man Tuhan Dibata enda? Apakah hanya sekedar tek ninta, lawes kita ku gereja, lawes kita perpulungen misalna, bagi si enggo-enggona, labo situhuna perbahan tek kita nandangi Dibata. Misalna, perlu sisungkun gundari dirita masing-masing. Jadi, bas kategori si apai pe kita, ntah paksana la lit masalahta, lancar kerina ekonomita, tetap kang perlu sisungkun, sebab seh pagi masana, lit kang pagi masalah si la teratasi oleh hartata, misalna bagi soal kepaten si enggo ituriken ndai si pertama ndai. Jadi, je pagi ku ja kita, e me perlu kang sisungkun kita me ge. Jadi, gelahna kita kerina banci iselamatken i bas kinitekenta man Tuhan Dibata, perlu kinitekenta e sipelajari mulihi, sievaluasi mulihi, gelahna banci kita bertumbuh, banci ka kita semakin dewasa i bas kata Tuhan e, gelah semakin sitandai Tuhan e, jadi kinitekenta semakin kuat. Artina, adi semakin kuat kinitekenta, semakin mampu kita menghadapi keadaan si reh bas wari si reh enda. La sieteh ntah kai pagi banci terjadi, tapi bas tek kita, bas kinitekenta e man Tuhan Dibata, maka Ia engkari si negu kita. Babana kita ku jenda, babana kita ku jenda, babana kita ku jenda. Padahal lanai bo sieteh nari ku ja aturna kita erdalan, tapi babaina kita ku jah ku jenda, tapi dungna seh ka kita bas tujunta. Bahkan memon la sieteh enggo ka kita seh jenda, la kusangka banci kang aku bagenda teta ka pagi. Jadi ingetndu pagi enda. Adi enggo ka pagi kam seh i bas sada tujuan si la pernah sangka-sangkandu, e berarti memang tegu Dibata kita erkite-kiteken kinitekenta nandangi Tuhan Dibata. Jadi, sibarem kuakap cakap-cakapta tentang Tuhan bas berngi wari enda, sipelajari kinitekenta masing-masing, sievaluasi dirinta, sievaluasi kinitekenta man Tuhan Dibata. Jadi, bujur kataken kami man kam kerina si enggo mbegi-mbegi, Dibata si masu-masu kita kerina. Jadi situtup me gundari cakap-cakapta tentang Tuhan enda. Tapi ertoto kita lebe. Tapi sada lebe kataken kami, pagi lit acara untuk pemuda-pemudi, untuk anak perana si nguda-nguda, Permata. Untuk jam 8 berngi. Jam 8 berngi. Lit pagi si maba acara, mejile kal, beru Ginting. Jadi apai kam si ndarami beru Ginting, banci nenendu pagi. Jadi kuakap bage me lebe pengumumenta. Nah, untuk berikutna pagi mungkin kita pe akan semakin memperbaiki, semakin memperbaiki, kita belajar gua gelahna lebih baik. Tapi i bas kurang lebihna acara enda sementara, ya, imaklumindu, kam pe berekenndu ka masukan ras saran man kami, gelah banci reh jilena ban kami acara enda. Jadi sibarem lebe, situtup acarata, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, gundari endesken kami ka man bandu, i ja i bas acara kami enda enggo ipasu-pasundu, tek kami Tuhan, acara enda banci jadi gegeh si mbaru i bas kami, negu-negu kami ndalanken si bagi ngena atendu, ajari ka kami Tuhan gelah ku wari-wari si reh enda, ban kami ka acara enda lebih baik, lebih berguna, dan lebih bermanfaat. Tetap ka pasu-pasundu rumah enda, Tuhan, i bas ingan kami erbahan acara enda, peralatan-peralatan ras jaringan-jaringan si gunaken kami, e maka pasu-pasundu gelah kerina berjalan dengan baik, gelahna acara enda banci jadi berkat, jadi pasu-pasu man mbue jelma. Bagem Tuhan, reh kami ertoto erpengendes man bandu, kataken kami bujur, erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes, kataken kami, Amin. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediandu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu.